Što je za pušenje? Čekaj, znači. Uđite. Gdje sad idu? Slobodno hoćete vaš. Ili ne iđi posle Dajana. Ne mogu, jedna sam umama, jedna sam odla i na šiši. Ti Aleksa ne ide u vrtić? Ne, a prvo nosi osve. Ne ideš malo posle. Probili glavu. Šta je? Posle isto, posle još dva puta. A nisam ja bila onda tu kad se vidim ti budovati. Nisi, još dva puta smo mi posjetili. A nisam su isti bili, ne sam ja, Vladevice mi ne, ono nešto most, pruga, mora da mi je... Mokrej komplek. Jste se tak zapotili. Nás čeká voda z toho. Taky si divný. Na to, jak nemám hrát horské dráhy, teda mám žaludek. Hele, zítra jdeme na dvojku, jo? Budeme tak každý den jedině postupovat. Je tam 4 dní. A to byl nejlepší. No? Ten mámo, měl šanklanku. No Helka by zbředila. Kompletně. Pavuci vás tam. Se nemusíte večer kopat. To ne. A tu nemám sucho a špinavou.